guys, welcome to back my channel again with me Gedang Doyan guys. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi sahara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Motor gue tuh kayak atasannya keren, tapi padahal ini basah banget. Cuman kalau ditahan itu kayak ngangang gitu sih. Gimana ya jelasinnya? Aduh, nunggu Pak Eko aja sih ya. Ini pakai dulu aja. Yang penting aman, nggak ada trouble. Cuma di settingan aja berarti ini kurang pas. Vespanya kenceng-kenceng banget cuy. Patokannya tetap Daniel. Gue sih gelap banget sumpah lihat ke depan. Cuman kelihatan lampu lah. Karena visornya dark cuy, gelap. Tapi overall masih kelihatan lah lampu-lampu merah. Jadi gua harus fokus banget. Vespa banyak banget yang naik ke atas, kayaknya ada cara kali ya. Mana kencang-kencang banget Vespanya, jadi kangen. Vespa maksudnya. Ngangang banget asli. Wah, gue skip sampai di sini dulu ya. Nanti kita lanjut lagi kalau udah sampai atas. Arah mana? Arah Tajur. Oh, welcome back Nizar Motovlog. Kita udah di arah Tajur Puncak. Jadi gue nggak ngevlog dari awal karena gelap banget. Terus gue juga pakai visor gelap banget. Jadi bener-bener gue nggak jadi bener-bener gue harus fokus banget nih. Harus ngikutin Daniel juga. Dan di belakang udah banyak banget tracking tuh. Kayaknya skepnya nyangkut deh. Sumpah ini gue nggak ada prepare sih motor. Dari yang kemarin pakai tenaganya kurang banget, tetap gue pakai. Tapi ya udahlah ya. Yang penting Bismillahirrahmanirrahim, selamat sampai tujuan ini.
Goyang deh. Gokil, naiknya kenceng-kenceng, marah. Aduh. Kita ada yang ngikutin nih, jadinya rame. Karaking gue lagi ngetro banget, jadi nggak begitu bisa kebut-kebut banget sih, kecuali Eko nih lagi on fire mesinnya. Kalau gue mesinnya lagi draw banget, nggak bisa ngegaspol banget lah ya. Bener banget, atasannya ngedrop banget. Tapi seru-seruan di Soke lah, mantep. Biar rankingnya Eko yang ngedahuluin. Kemana? Lurus, lurus. Gila, ramai banget arah puncak. Segala jenis motor. Batak juga banyak sih. Tetap harus terkontrol ya, walaupun ngebut juga harus terkontrol, jangan terlalu over limit karena sangat berbahaya juga kalau misal ngebut terus nggak bisa ngendaliin apalagi dengan kaki-kaki yang kurang nyaman. Jadi pastiin kaki-kaki juga nyaman kalau misal mau kebut, rem apalagi. Jalan langsung. Ada info sih katanya ada cegatan sih di Cianjur, cuman semoga aman ya. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi sawwara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina munqalibun. Amin. Sebelum berangkat sih kita udah baca doa, tapi tetap ya kita record karena biar teman-teman juga hafal juga ya. Amin. Semoga udah hafal ya, karena setiap vlog gue selalu bacakan. Harusnya hafal. Dan ini udah ke arah Sukabumi, tinggal putar balik terus kita lurus. Kalau nggak salah ya, kalau nggak salah sih bener, iya. Sih lurus.
kalau Eko nggak berani miring-miring karena bannya hard. Jadi dia special track lurus dulu. Karena Cime sendiri, aduh nunggu Pak Eko ini ngembaliin torsinya biar lebih maksimal. Sementara belum ada info apa-apa, masih aman semua. Oh, oke. Tetap terpantau. Tidak boleh terlalu over kencang karena kita perjalanannya masih jauh. Jadi ya amanin aja ya. Kencang sedang lah. Nggak bakal banyak record malam sih karena kondisi jalur terlalu gelap. Overall banyak noise nya juga. Jadi ya oke lah, ini kita nikmatin jalannya dulu nih. Kayaknya pada mau muncak sih, cuman kita doang yang mau jauh kayaknya. Kayaknya gue harus tempelin Daniel terus buat lampu tembaknya. Lampu yang gue pakai Lumino Z3. Sebelumnya gue jual, tapi karena makin mahal harganya gue nggak bisa nyetok modalnya cuy. Jadi teman-teman ya, kalau misal naik motor pastikan tangan itu pegangan dengan kuat stangnya. Kalaupun ada lubang, kalau misal tanggung hantam aja nggak apa-apa. Jangan pakai rem depan, rem belakang engine brake oke lah ya. Tapi jangan terlalu over engine brake, turunin satu mata aja. Jangan sampai engine brake dengan gigi rendah banget, bahaya banget soalnya. Ini masih jauh banget arah puncaknya ini. Wow, shit.
kita udah ke arah Sukabumi, lebih tepatnya nggak tahu sih di mana ini. Gue nggak hafal cuy jalur sini sumpah, mana jalurnya, gelap banget sih, plus banyak truk-truk gitu. Jadi teman-teman kalau misal lewat sini harus lebih hati-hati dan waspada. Gue memang perdana banget sih lewat sini kayaknya ya, perdana banget. Jadi jalurnya ya mantep, pokoknya mantul dah. Tetap waspada dan jangan lupa selalu baca sholawat yang kalian bisa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Karena MJPJ gue kegedean, ya memang dari awal pakai 27185, tapi memang masih belum dapat settingannya sih. Setelah dibongkar-bongkar, terus Pak Eko-nya juga lagi balik kampung. Memang motor itu yang pegang harus satu orang sih, biar tetap terjaga keenakannya. Enak banget tadi, pada kering-kering, gue basah banget. Ditarik tuh kayak nggak kering-kering gitu. Jalurnya padat juga di sini. Kita nggak lewat Cikidang sih ini. Dan jalurnya banyak yang rusak dan harus fokus terus. Harus jaga jarak banget pokoknya sama depan, biar kalau ada apa-apa di depan kita bisa sigap buat ngerem atau menghindar. Gelap banget. Dark visor gue nggak bisa lihat apa-apa sumpah. Yakin nih, ini kayaknya mau ngeras dulu sih ini. Katanya mau mampir. Aduh, maaf ya berisiknya. Aduh, maaf nih, aduh. Oh, rumahnya di sini, alhamdulillah. Nah, kita ngeras dulu ini. Ngeras dulu. Kenapa? Hah? Agak majuin aja kali ya? Rumah orang? Iya, belakangin aja Pak. Nggak ada kontainer lewat kan? Ya udah aman. Nah, belakangin lagi Pak, itu pojok sana Pak. Jadi kita istirahat dulu, ini kita close dulu. Ngopi dulu bentaran. Pak, belakangin Pak. Kita close dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.